Tolbiac Juillet de Cédric Blondelot, tome 1, La fenêtre de Dieu. Prologue. 913B, 16 janvier 1984, Texas. Ce matin-là, le matricule 913B fut tiré de son box. Un bruit métallique lui fit dresser les oreilles en cornet. Puis la porte s'ouvrit et les coups de bâton, brûlants comme l'acide, se mirent à pleuvoir. L'hospitalité de ses hôtes était d'un genre cinglant. Mais 913B accepta tout, du moins en apparence, car il avait un plan. Aujourd'hui, il allait s'échapper. Dans le corridor, il balança sa croupe contre les parois en métal, comme autant de morts au con décochés à l'intention des 3 silhouettes qui se découpaient à l'autre bout du tunnel. Mort au con, à toi le ventru. Mort au con, à toi chapeau poilu. Mort au con, à toi barbe qui pue. Engoncés dans leur assurance tels des cow-boys de paquets de cigarettes, les hommes du ranch s'impatientaient. Leur regard de nicotine piétinait son indolence. Ils n'entendaient rien des élucubrations de 913B. C'était un matricule comme les autres, un futur bovin de moins, des futures barquettes de viande en plus au supermarché. Au mieux, il se ferait un petit billet supplémentaire sur son dos. Si sa peau était assez souple, elle partirait au tannage. Une fois dehors, le mufle haut et humide, 913B inspira une longue bouffée. Il espérait retrouver le parfum de sa prime jeunesse. Ses effluves boisés et ses notes de fruits cuits, que des semaines sans ciel avaient javelisés de sa mémoire. Mais il ne détecta rien de ce bouquet d'antan. Seul un concentré de mauvaise haleine flottait dans l'air, une odeur de con qui empestait la country, l'harmonica mal lavée et le bourbon de petits hommes. 913B jeta alors un œil torve sur ventru, chapeau poilu et barbe qui pue. Dieu que cette lignée n'avait aucun honneur de s'afficher en l'état. Ils étaient grotesques et mal finis. Un capharnaüm de proportions ratées. Aucun doute, cette espèce sur 2 pattes était antérieure à la sienne. Elle avait dû servir d'ébauche. Instables sur leurs 2 guiboles, profanant le sol à chaque pas chaussé, les hommes offraient une parodie articulée qui n'inspirait qu'une forme de fraternité, celle de les supprimer. Dehors, sa vision se heurta à une brume opaque. C'était un jour blanc. Sa belle robe rouane se perdait sous un ciel laiteux, tandis que des nappes de brouillard lui râpaient les flancs. Cette fois, les conditions l'invitaient à bouter son destin hors des barbelés. Ces dernières semaines, il avait senti ses cornes devenir puissantes et s'incurver avec empressement vers l'horizon. 913B se lécha les babines. Il souffla des jets de fumée dans l'air froid, puis claqua sa queue contre son flanc. Il allait enfourcher du cow-boy. Son démarrage fut fulgurant. Sa puissance allait créer une onde de choc mémorable. Les 3 bouviers allaient en perdre leur lasso. Richter dégringolerait de son échelle. La terre yoyoterait de la touffe. Magistral. Sauf que si l'esprit est prompt, la force est faible. Un pas en avant, 2 pas en arrière. Un seau d'eau glacée lui arriva au visage. 913B s'immobilisa, dégoulinant, transit. Sa dernière danse se terminerait donc ainsi. La langue pendante, le cou tordu aux confins de son périmètre de paradis. Il avait omis un menu détail. Son maître de corde, solidement fixé à la potence. Alors, il se fripa. Il prit 100 ans dans les cornes, confronté une fois de plus aux meurtrières et aux machicolies de la réalité. Le cœur n'y était plus, les pattes non plus. Ici, il ne serait jamais qu'un matricule, qu'une longarne, une bonne vache du Texas. Ses grands yeux sombres à la cornée enflammée se fermèrent de dépit. Il resterait seul avec sa conjonctivite. Maudit enclos, maudite poussière, maudit foin mouillé infesté de champignons qui l'ingurgitaient depuis tant de jours. Ses espoirs oxydés, de la frustration plein les ergots, la colère lui monta aux naseaux. Chapeau poilu esquiva de justesse son coup de sabot et y alla d'une main lourde. Le bâton lui brûla de nouveau l'échine. 913B endura sans fléchir. Il les nargua dans un silence cinglant et héroïque. Puis son maître de corde se réduisit de moitié. Depuis 6 mois qu'il était dans ce centre d'engraissement du comté de Briscoe, elle n'avait jamais été si courte. Cette fois, il lui fallait déployer l'artillerie lourde. 913B avait le souffle au cul,
Une belle poche de gaz fermentait depuis un bon moment dans son arrière-train. En guise d'amorce, il leva la queue. Enfin, il meugla Vendetta et lâcha un paix d'un autre monde au visage du barbu. Aussitôt, celui-ci se mit à chouiner. On aurait dit une fille de la ville qui vient de tacher sa robe. La riposte fut immédiate. La corde saignant son cou se resserra et les gardiens l'entraînèrent au loin. C'était brutal et infamant. 913B leur éructa au visage. « Mort aux vaches !» Lorsque soudain, il roula des yeux comme des calots. Au sol, c'était étrange. Ses sabots produisaient un crissement mat sous ses pas. Il s'enfonçait dans quelque chose de tendre, de ouaté, de froid aussi. Immédiatement, le matricule 913B éma la neige. Il en était tombé 10 centimètres dans la nuit. Un autre employé du ranch vint les rejoindre. Lui aussi n'était qu'une forme sans cou, engoncé dans sa parka. Juste un chapeau fouetté par le vent, à un rabâché qu'il aurait dû le faire hier comme c'était prévu. Mais hier c'eût été dommage. 913B n'eût pas connu la neige. La dernière fois qu'il avait éprouvé un tel sentiment d'allégresse, bien avant qu'on ne lui aggrave ce stupide numéro à l'oreille, ce fut sous les caresses du frêle Charlie, un petit diablotin d'une dizaine d'années. C'était le fils des fermiers qui gérait l'exploitation où il avait fait ses premiers pas. Ce gamin délicat, 913B le reconnaissait de loin, grâce à sa démarche de guingois de gosse qui a poussé trop vite. Il aimait chez lui se concentrer de débrouillardise et de candeur, mais détestait le sentir écrasé sous des tonnes de complexes. Ses yeux verrons en avaient fait une tête de turc chez tous les vauriens. Alors, il se réfugiait à l'étable, loin des insultes et des jets de pierre. 913B se souvenait du joli nid douillet qu'il lui avait préparé et des friandises partagées en cachette. Il lui avait donné un prénom aussi, bien que son père le lui eût strictement défendu. Pas d'affectif, l'avait-il morigéné. Une vache trop dorlotée perd sa peur innée de l'homme. Un beau jour, elle prendra conscience de sa supériorité physique et te plaquera contre l'enclos. Pour étayer ses dires, il s'était agenouillé face à son fils et lui avait livré une confession jamais révélée, marquant chaque syllabe comme s'il les avait lestés de petits cailloux, pour les rendre outrageusement solennels. Au même âge, alors qu'il jouait chez sa grand-mère, lui aussi s'était pris d'amitié pour une vache. Celle-ci boitait. Elle faisait semblant, et il avait mordu à l'hameçon. Le soir, en ramenant le troupeau, il marchait à ses côtés, la main sur son flanc pour la rassurer. Il voulait qu'elle aille mieux, et la brossait pendant des heures, persuadé qu'elle l'appréciait. Jusqu'au jour où elle le chargea contre les barbelés, prête à l'encorner. Elle n'avait plus peur de lui. Désormais, elle voulait le dominer. Voyant cela, sa grand-mère avait bien ri. Voilà ce qui lui en coûtait de copiner avec une vache. Mais il s'était obstiné. Ce devait être un malentendu, la conséquence d'une nuit chargée de tiques, d'une herbe trop sèche. Alors, il recommença ses soins, jusqu'à cette seconde charge, qu'il n'eut guère le temps d'esquiver. Charlie frissonnait. Il en avait oublié de respirer. Dans un silence de cathédrale, son père remonta lentement sa chemise à carreaux, le regard incandescent, la douleur ravivée. « Une vache qui vous trahit, ça vous laisse une cicatrice de 20 centimètres de part en part de l'abdomen, » lui asséna-t-il. Impuissant, Charlie assista à l'effondrement d'un pan entier de son monde arc-en-ciel. Mais il sécha aussi vite ses yeux qu'il enterra ses doutes. Sa vache à lui, elle n'était pas comme celle de son père. Il l'avait vue dans ses grands yeux aussi doux et inoffensifs que celle d'une gazelle. Définitivement, rien ne justifiait le fait de ne pas avoir de prénom. Peu importe la durée et les vicissitudes de l'existence, sans prénom, l'âme se fossilise. Sans prénom, on quitte le monde organique pour devenir minéral. Pour Charlie, sans prénom, on n'était ni plus ni moins qu'un caillou. Alors il fut un temps où le matricule 913B s'appelait Mirabelle. Sa génitrice avait mis bas dans le verger d'à côté, entre deux allées de pruniers. Des mirabelles belles comme le jour, à la peau fine et dorée, sucrée par le soleil du Texas. Charlie n'avait même pas réfléchi. Il savait que ce prénom lui plairait. Et pendant qu'il encourageait Mirabelle à lever fébrilement ses 45 kilos, à l'autre bout de la ferme, sa mère dardait sur son mari un regard ombrageux. Elle ne supportait pas qu'il effraie son fiston avec de sordides racontards et avait pris plaisir à lui remémorer une vérité peu glorieuse. À ne jamais vouloir lasser ses godillots, le père de Charlie glissait sur sa 14e année, lorsqu'en courant un soir de grand vent,
il s'empala sur les poignées d'un tombereau en bascule. Seule son imprudence faillit lui coûter la vie, et s'il devait en tirer une morale en vue d'éduquer son héritier, qu'il réfléchisse plutôt à lui montrer comment nouer correctement ses lacets. Dès lors, Charlie put rester autant de temps qu'il le souhaita avec Mirabelle. En revanche, 8 semaines plus tard, sa mère ne trouva aucun argument pour dissuader son mari. Mirabelle fut sanglée à l'arrière du pick-up. Était venue l'heure du départ pour Silverton, dans le comté de Briscoe. Charlie reniflait de chaudes larmes. Il ne desserrait plus l'étreinte de ses bras fluets. Mirabelle le consola d'une léchouille et le pick-up démarra dans des volutes de poussière. Depuis ce jour, d'un bout à l'autre des centaines d'enclos alignés, le temps s'était déroulé sous l'effroyable litanie des hommes du ranch qui rechargeaient leurs armes. Mirabelle reconnut parfaitement le son de la carabine. Elle plissa toutefois le front lorsque le canon se pressa contre son crâne. C'était devenu un réflexe pour chasser les mouches. Mais celle-ci était d'un autre genre. Elle ne s'envolerait pas. Sa dernière pensée fut pour Charlie. Elle le vit entrer dans l'étable et l'entendit chanter son prénom. Puis ce fut la détonation sourde et infinie. Assommée par la puissance du flux d'air comprimé, Mirabelle fut séchée sur le coup. Le tapis de neige tressauta sous ses 500 kilos. 2 autres chapeaux arrivés en renfort la sanglèrent et la levèrent à l'aide du palan. Pendue par les pattes arrière, sa tête dodelinait. Pauvre métronome. Elle battait sa dernière mesure. Chapeau poilu récupéra une lame et lui ouvrit l'abdomen, sans un mot pour sa robe si singulière. L'immaculée blancheur s'empourpra sous une cascade d'hémoglobine poisseuse que Ventru contempla d'un air de soudard. Il râla. Sa tasse de café était vide. Le blizzard arracha un chapeau, un autre rechargea la carabine, et le matricule 913C émergea du corridor. Lui n'aimait pas du tout la neige. Aussitôt, il se pissa dessus pour se réchauffer. Première partie, chapitre 2, dialogue interrompu. 3 juillet 1984, Perth Amboy, New Jersey, États-Unis. Noyée sous la torpeur des 60 000 mètres carrés de tôle ondulée de l'usine, Mirabelle s'impatientait. Sa jolie robe en avait fait du chemin depuis le centre d'engraissement de Briscoe. Passée de main en main, de bac en bac, salée, nettoyée, débarrassée des restes de poils, puis écharnée, confitée, acidifiée, elle fut ensuite transformée en cuir, grâce aux tanins et aux pigments de différentes couleurs. Imputrescible et peu sensible à l'eau, une dernière couche opaque et on la transféra. Un autre service, d'autres machines, d'autres bruits. Des lames de cutter aux aiguilles, on la balafra, on la raccommoda. Elle devint leur créature, à tous ces apprentis Frankenstein. Et lorsque le silence se fit, que les ouvrières déposèrent leurs outils, Mirabelle contempla son reflet dans un des miroirs de l'atelier. Jamais elle n'y aurait cru. Elle renaissait sous les traits d'un perfecto flambant neuf. Si le destin l'avait sacrifiée, Mirabelle pouvait toutefois remercier Dame Nature. Dotée d'une peau souple, elle avait échappé au pire. Finir en canapé dans un hangar de bord de route et soldé à moins 50% les dimanches de pluie. Sans parler d'une reconversion en mocassin à glands. Vraiment, elle s'en sortait bien. En perfecto, elle avait du chien. Elle, la vaillante, la cabocharde sur 4 pattes, elle devenait increvable, plus sauvage que jamais. Désormais, elle avait soif d'aventure, de vents salés, d'ivresse et de nuits interminables. Mais pour l'heure, suspendue sur un cintre, elle n'attendait plus que son ultime bijou, le légendaire et inoxydable zip asymétrique qui rendait le perfecto inimitable. Alors, qu'est-ce qu'elle fichait, l'ouvrière ?